Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al ghaidha wa 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Al-ayah. Ibu-ibu yang sama-sama mengharapkan ridho juga pengampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Puji serta syukur marilah senantiasa kita panjatkan kehadirat yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa taala, yang karena atas bimbingan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala pada sore ini kita masih bisa melaksanakan sebagian ketaatan kita kepada Allah, yaitu melaksanakan thalabul ilmi. Walaupun kondisi cuaca sedang hujan, Bu, alhamdulillah tidak menjadi penghalang, rintangan untuk kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita disebut atau tergolong orang yang disebutkan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam al-qayyis, orang yang cerdas, yaitu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang yang bisa bermuhasabah, merenung, mengintrospeksi diri dan beramal sebelum atau untuk kehidupan setelah kematian. Dan mudah-mudahan kita juga terhindar dari sebutan al-ajiz dari Rasulullah, orang yang bodoh, yaitu orang yang mengikuti hawa nafsunya dan berangan-angan kepada Allah. Ibu-ibu yang sama-sama mengharapkan ridho juga pengampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala, di media sosial itu tersebar ada redaksi terjemahan hadis yang kira-kira redaksi itu seperti ini, Bu. Ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah pada suatu sholat Jumat dalam bulan Safar, beliau mengatakan amin sampai 3 kali. Dan para sahabat begitu mendengar Nabi Shallallahu alaihi wasallam mengatakan amin 3 kali, kaget dan spontan mereka ikut perkataan Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Janten kieu, Bu, upami ngangge bahasa Sunda mah. Nalika Nabi Shallallahu alaihi wasallam khutbah di salah sawiyo salat Jumat di bulan Sa'ban, Nabi teh ujug-ujug nyebatkeun amin 3 kali, amin, amin, amin. Para sahabat nu ngupingkeun, nu nyaksian Nabi nyebatkeun amin, reuas, Bu. Dan aranjeuna spontan mengatakan amin juga yang dikatakan oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Itu alhamdulillah nambihan hiji luar biasa. Sabaraha urang gitu, Bu? Kempel teh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aya 300 jalmi mah. Luar biasa. Nambih deui itu luar biasa. Alhamdulillah, Ibu. Terus pituduh ti Allah ieu mah hidayah. Mangga lileujeng Ibu. Urang uihan deui. Bu, nya dina media sosial itu tersebar redaksi terjemahan hadis anu eusina ketika Nabi Shallallahu alaihi wasallam berkhutbah pada suatu sholat Jumat di bulan Sa'ban,
Tiba-tiba Nabi mengatakan amin, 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 dugikeun ka 3 kali, Bu. Maka para sahabat begitu mendengar Nabi mengatakan amin 3 kali, terkejut dan spontan mereka juga ikut mengatakan amin. Breng para sahabat teh nyebatkeun amin. Tetapi para sahabat bingung. Mengapa Nabi mengatakan amin sampai 3 kali? Ketika selesai sholat Jumat, para sahabat bertanya kepada Nabi tentang apa yang dilakukan Nabi. Maka Nabi menjelaskan, ketika aku berkhutbah, Jibril datang dan berbisik kepadaku. Wahai Rasulullah, kata Jibril, aminkan doaku. Jawab Rasulullah, doa Jibril alaihi salam itu adalah, ya Allah, tolong abaikan saum umat Muhammad. Apabila sebelum masuk bulan Ramadan, mereka tidak melakukan hal-hal berikut. 1. Tidak memohon maaf terlebih dahulu kepada orang tuanya apabila orang tuanya masih ada. Yang kedua, tidak bermaafan terlebih dahulu antara suami dan istri. Yang ketiga, tidak bermaafan terlebih dahulu dengan orang-orang sekitarnya. Dugikeun ka Nabi teh nyebatkeun amin 3 kali, amin, amin, amin. Ibu-ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ternyata redaksi hadis inilah yang menjadi acuan, menjadi argumen, menjadi dalil adanya keyakinan dan praktik maaf memaafkan sebelum masuk bulan Ramadannya. Urang sok ninggal sataacan lebet bulan Ramadan, hapuntennya abdi. Bilih aya bahasa anu kirang mernah. Bilih aya tindak tanduk ti abdi anu nganyerikeun, hapunten abdi enjing lebet ka bulan Ramadan. Kitunya urang sok ninggal kitu. Nah, dasar dalilnya itu ini, Ibu. Tadi yang disebutkan doa malaikat Jibril, mudah-mudahan diabaikan saumnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu nu dimuliakan ku Allah, ternyata setelah diteliti, dikaji oleh sebagian ulama, redaksi terjemahan hadis ini atau redaksi terjemahan dari hadis ini ternyata itu jauh melenceng dari redaksi asli hadis tersebut. Yang selanjutnya menjadi keyakinan dan praktek yang keliru, gitu Bu. Ada keyakinan bahwa saum seseorang akan diabaikan oleh Allah Subhanahu wa taala jika tidak maafan terlebih dahulu. Yang akhirnya muncullah praktek maaf-maafan terlebih dahulu sebelum masuk bulan Ramadan. Hadis aslinya yang diterjemahkan seperti itu bunyinya seperti ini, Bu. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bazzar dari Ammar bin Yasir. Kata Ammar bin Yasir, Sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mimbar. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar, faqala amin, amin, amin. Kemudian Rasulullah mengatakan amin sampai 3 kali. Falamma nazala, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun dari mimbar, qila lahu, ditanyakan kepada Rasulullah, "Naha kunaon? Mengapa engkau baginda mengatakan amin 3 kali?" Faqala, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atani Jibrilu faqala." Tadi Jibril datang dan berkata, "Raghima anfu rajulin adraka Ramadhana falam yughfar lahu au fa'abadahu Allahu." Saur Jibril, mudah-mudahan celaka, semoga celaka orang yang mendapatkan bulan Ramadan, menghabiskan bulan Ramadan, falam yughfar lahu, tapi dosanya tidak diampuni oleh Allah, au fa'abadahullah, atau oleh Allah dijauhkan. Qul, kata malaikat Jibril, katakanlah Muhammad, amin. Fakultu, maka kata Rasulullah, amin. Maka aku pun, kata Rasulullah, mengatakan amin. Kemudian kata Jibril, raghima anfu rajulin, mudah-mudahan seseorang celaka, adroka walidaihi, mendapatkan kedua orang tuanya masih hidup, falam yudkhilahul jannata, tapi tidak memasukkan dia ke dalam surga, au fa'abadahullahu, atau Allah menjauhkannya.
Kul amin, katakanlah amin. Fakultu, maka aku pun berkata, kata Rasulullah, amin. Teras nukatilu, kemudian yang ketiga, Jibril berdoa, warojulun, dan mudah-mudahan celaka seorang laki-laki. Dzukirta indahu, ketika disebutkan namamu di depannya, falam yusolli alaika, tapi tidak solawat kepadamu. Kul amin, katakanlah amin. Fakultu amin, maka aku pun, kata Rasulullah, mengatakan amin. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ternyata redaksi asli hadis ini adalah itu. Doa malaikat Jibril yang pertama, mudah-mudahan celaka seorang laki-laki yang mendapatkan bulan Ramadan tapi Allah tidak mengampuni dosanya, bahkan Allah menjauhkannya. Yang kedua, celakalah seseorang apabila mendapatkan kedua orang tuanya masih hidup, tapi kedua orang tuanya ini tidak menjadi wasilah dirinya masuk ke dalam surga, atau Allah akan menjauhkannya dari surga. Kemudian seorang laki-laki, mudah-mudahan celaka dia apabila disebutkan di depannya namamu tapi tidak sholawat kepadamu. Au fa'abadahullah, atau Allah menjauhkannya. Mudah-mudahan celaka orang seperti ini. Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi bukan memaafkan, tapi redaksi aslihannya seperti itu. Namun walaupun demikian, Bu, hadis ini pun tidak terlepas dari kritikan ulama-ulama hadis. Dikarenakan ada dua orang rawi yang bermasalah. Yang pertama Abdullah bin Kaisan, yang kedua putranya Ishaq bin Abdillah bin Kaisan. Kata para ulama hadis, mereka berdua ini dhaif. Maka bisa disimpulkan bahwa sanad hadis ini, uninga sanad, Bu, sanad eteh reng-rengan rawi ti Rasul dugikeun ka pencatat hadis. Alhamdulillah mangga nambih deui. Wilujeng. Orang lajengkeun, Bu. Jantan sekali deui bahwa sanad hadis ini memang dhaif, tapi matanya redaksi si dina eta hadis teh sahih, Bu. Karena kenapa? Karena tidak bertentangan dengan ayat Al-Qur'an dan tidak bertentangan dengan hadis yang sahih. Kieu, Bu. Tadi doa malaikat Jibril, mudah-mudahan celaka seseorang yang mendapatkan bulan Ramadan tapi Allah tidak mengampuni dosanya. Dina hadis sahih riwayat Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, saur Rasulullah, as-shalawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahuma idzajtanaba al-kaba'ira. Salat 5 waktu, Bu, lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Teras Jumat ke Jumat, teras Ramadan ke Ramadan, itu penghapus dosa, Bu, di antara keduanya selama orang ini meninggalkan dosa-dosa besar. Naon dosa besar teh, Bu, contohnya? Ngabunuh, Bu. Teras naon deui, Bu? Nyakutukeun Allah. Teras berzinah. Nah, ini dosa-dosa besar, Bu. Selama dosa besar itu tidak bisa dihapus dengan sholat gitu. Dihapus dengan saum Ramadan, tidak bisa dosanya. Itu harus taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya taubat. Nah, kembali lagi, salat yang 5 waktu, Jumat ke Jumat, Ramadan ke Ramadan, itu penghapusan dosa seirama dengan doa Jibril yang tadi. Mudah-mudahan celaka orang yang mendapatkan bulan Ramadan tapi Allah tidak mengampuni dosanya, bahkan Allah menjauhkannya. Iya, ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan, tapi Allah tidak memaafkan dosanya. Celaka orang yang seperti itu. Ini seirama, Bu. Artinya matanya atau redaksinya sahih. Kemudian yang kedua, kata malaikat Jibril, raghima an furajulin adroka walidayhi, mudah-mudahan cilaka hiji jalma anu mendakan kedua orang tuanya masih hidup, tapi tidak memasukkannya ke dalam surga atau Allah menjauhkannya. Ini pun sama.
Dina Quran surat Luqman, dina Quran surat Al-Isra jelas pisan. Mali dina Quran surat Luqman mah Allah ngagunakeun kecap wawasoina. Wawasoinal insana biwalidayhi. Kadituna ibu dipunculkeun ku Allah teh dipunjulkeun. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini. Anis kurli wali walidaika wa ilayal masir. Dan aku, kata Allah, berwasiat kepada manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalimatnya juga wasiat, harus dilaksanakan. Perintah yang menekan. Urang mun miwarang murang kali urang. Jang, pangmeserkeun tarasi lah ka warung si bapak hoyong sambal. Bapak, mama atuh era atuh, SMA atuh aku temanya kudu meuli tarasi. Tapi wasiat itu menekan, Bu. Ketika kita hendak meninggal dunia, merasa usia kita dekat, kita wasiat kepada anak-anak kita. Dan itu harus dilaksanakan. Di sini Allah menggunakan kalimat wawasoina, artinya pesannya itu sangat berat sekali. Harus dilaksanakan. Dan kami berwasiat kepada manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ibunya itu sudah mengandungnya semakin lama semakin susah. Dan mengfisolnya, nyapih Bu, uningan nyapihnya punya. Nyapihnya eta teh salami 2 tahun. Anis kurli untuk bersyukur kepadaku, wali walidaika ilayal masir. Dan kepada kedua orang tuamu, tapi ingat bahwa kalian itu akan kembali kepadaku. Tenanaon teu ngabakti ka sepuh oge, namung emut urang bakal uih ka Allah Subhanahu wa taala. Ku Allah disajajarkeun sepuh sareng anjeunna sareng mantena sareng Allah Subhanahu wa taala. Baris engke urang bakal kengeng godban bebendon ti Allah Subhanahu wa taala upami urang teu hormat kanu janten sepuh. Makanya kata malaikat Jibril, cilaka jelema eta lamun boga keneh sepuh tapi tidak memasukkan orang tuanya ke dalam surga, artinya dia tidak berbakti kepada orang tuanya. Artos punya. Teras nu katilu saul malaikat Jibril teh warajulun dzukirta indahu, disebutkan namamu di depan laki-laki itu, falam yusoli alaika, tapi teu solawat ka anjeun, sing cilaka jelema eta, malah sing dijauhkeun ku Allah. Ini pun sama, seirama dengan firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikat tahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tuh pada apal ibu-ibu luar biasa. Saestuna Allah sareng pala malaikatna sholawat ka nabi. Hei jalma-jalma nu iman, sok sholawat aranjeun ka nabi dan ucapkanlah selamat dengan penuh penghormatan. Tah jalmi anu dibacakeun Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak sholawat kepadanya, kata malaikat Jibril, cing cilaka jelema eta. Kitu Bu, janten upami Nabi sallallahu alaihi wasallam disebat, urang kedah sholawat ka anjeunna kitu Bu. Nah, matanya ini sahih Bu. Tidak bertentangan dengan ayat Al-Qur'an ataupun hadis yang sahih. Maka bisa disimpulkan Bu. Pertama, bermaaf-maafan sebelum bulan Ramadan itu tidak disyariatkan. Tidak ada dasar perintahnya. Kenapa? Karena dasarnya terjemahan hadis yang melenceng dari redaksi hadis yang aslinya. Dan redaksi hadis yang aslinya pun ternyata itu hadis dhaif secara sanad walaupun matanya sahih. Yang kedua, jangan ada keyakinan kalau tidak bermaafan sebelum masuk bulan Ramadan maka puasa kita tidak sah. Diterima atau tidak puasa kita itu tergantung 2 syarat Bu. Yang pertama, cing saumna ikhlas teh karena Allah. Yang kedua, tata caranya sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Tidak. Lamun teu ikhlas karena Allah dan tata caranya tidak sesuai dengan contoh Rasulullah, tetap moal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, berkaitan dengan meminta maaf dan memaafkan, Islam mengajarkan Bu, untuk sesegera mungkin melakukan amalan tersebut tanpa dibatasi. Wilujeng.
Wihandi Bu, mangga saurusad amin mah tong napas tong kicep Bu, pilih lapat. Untuk urusan ngahapunten sareng nyungkeun hapunten, memaafkan dan meminta maaf, Islam mengajarkan tidak membatasi dengan ruang, waktu, dan momen tertentu. Ketika kita merasakan, mangga Ibu, bet. Ageng Bu hujanna Bu, aduh luar biasa. Abdi oge hilap kenteng teka jahitan Bu, aduh. Teraskeun Bu, mangga. Sakali deui Bu, ketika kita merasa orang lain menyakiti kita dengan perkataannya ataupun perbuatannya. Dulur orang teh aduh nganyerikeun hati orang. Dulur orang tuh perbuatannya menyakiti hati kita. Maka sesegera mungkin kita maafkan kesalahan saudara kita. Kenapa? Fadilah keutamaannya memaafkan kesalahan orang lain itu besar sekali, Bu. Di dalam Quran surat Ali Imran ayat 134 Allah berfirman, yang saya tadi bacakan di muqaddimah, wasari'u ila magfiratim min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kalian akan pengampunan dosa dari Allah dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Hoyong lebet ke surga, Bu? Hoyong. Naon wae, cing? Anu takwa teh yang surga itu telah ditetapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Pertama, Bu, alladzina yunfiquna fis sarai wad dhara. Mereka yang senantiasa infak baik ketika banyak uang ataupun uang terbatas. Keur senang infak, keur susah oge infak. Nah, ini yang akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amal yang paling utama kata Rasulullah, adwamuha wa in qalla. Dawamnya walaupun sedikit, teu kada seueur. Ustaz kumaha tuh upami teu gaduh artos infakna cenah kitu. Emang infak kada ku artos wae, Bu? Cing, kinten-kinten tiasa infak kunaon deui, Bu? Kunaon, Bu? Ku tanagi, terus kunaon deui, Bu? Ku senyumnya, Bu, senyum infak sanes, Bu. Infak sa Rasulullah, at-tabassumu atanapi tabassumu ka anta li akhika shadaqah. Senyum kamu kepada saudara kamu itu adalah sedekah. Tabu dalapan ibu-ibu bari moto moe tonggong, Bu. Di payungan bumi aya nu ngalangkung senyum. Aya nu ngalangkung senyum. Si ibu kunaon cenah. Padahal lalu sebut bahwa senyum itu adalah sodakoh. Begini Bu, ternyata Tulen Ari pika sebeleun mah orang baledog gue, Bu. Ternyata Bu, infak itu tidak melulu dengan harta. Begini Bu, ada sebagian sahabat yang mereka terbatas hartanya. Orang sebatkan, iya sahabatnya miskin, Bu. Sababara sahabat miskin. Terus iya para sahabatnya dongkap ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengadukan permasalahan yang ada pada mereka. Mereka mengatakan, zahaba ahlu dusuri bil ujuri ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, orang kaya itu enak pulang kepada Allah itu dengan membawa pahala yang banyak. Yusalluna kama nusalli, mereka itu salat seperti kami salat. Wa yasumuna kama nasumu, mereka saum seperti kami saum. Wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim, tapi mereka bisa sedekah dengan harta yang ada pada mereka. Sementara kami salat jalan, saum jalan, tapi sedekah kan abdi teh gaduh artos ya Rasulullah. Maka Rasulullah menjawab, awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqun. Bukankah Allah telah menjadikan buat kalian hal-hal yang bisa kalian sedekahkan? Kata Rasulullah, inna fi kulli takbiratin sadaqatan. Setiap perkataan Allahu Akbar itu adalah sedekah. Fi kulli tahlilatin sadaqah. Perkataan la ilaha illallah itu adalah sedekah. Fi kulli tahmidatin sadaqah. Pada perkataan alhamdulillah, alhamdulillah itu adalah sedekah. Fi kulli tasbihatin sadaqah, pada perkataan subhanallah, subhanallah itu adalah sedekah. Amrun bil ma'rufi sadaqah,
Amrun bima'rufin sedekah. Memerintahkan orang berbuat baik itu adalah sedekah. Nahyun an munkarin sedekah. Mencegah orang berbuat munkar juga sedekah. Geus atuh bapak cicing mah di imah tong mabar sagala lah, mabar persib keluar. Kete geura bapak mah keur mabar teh aya ibu-ibu ngaliwat geulis janda herang, terus kete panonna teh teu kajaga. Kete bapak teh bakal dosa. Dosa cicing nongtonna di imah. Nah ini nahyun an munkar ibu. Ibu mencegah bapak-bapak untuk berbuat dosa. Itu adalah sedekah. Bahkan kata Rasulullah, wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Ketika suami dan istri berhubungan, Bu, badan, itu adalah sedekah. Kaget sahabatnya langsung bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayati ahaduna sahwatahu kana lahu fiha ajrun?" Wahai Rasulullah, apakah ketika salah seorang di antara kami memuaskan syahwatnya, dia akan mendapatkan pahala? Maka kata Rasulullah, bagaimana pendapat kalian? Kalau seandainya dia melakukan perzinahan, apakah dia berdosa? Tentu saja ya Rasulullah berdosa. Begitu juga apabila dia melakukan yang halal, maka dia akan mendapatkan pahala. Ternyata sekali deui sedekah itu tidak melulu harta. Ternyata takbir, tahmid, tasbih, tahlil, kemudian memerintahkan orang berbuat kebaikan, mencegah orang berbuat munkar, itu juga sedekah, bagian daripada tenaga tadi Ibu sebutkan. Paham Ibu? Kemudian kedua kata Allah Subhanahu wa taala, wal qadiminal ghaidha, orang yang menahan amarahnya. Bisa ngambek tapi ditahan amarahnya. Ini yang akan mendapatkan pengampunan dosa dari Allah dan surga yang seluas langit dan bumi. Tiasa tuh Bu ngelawan amarah Bu. Sesah Bu. Makanya kata Rasulullah, laisa sadidu bisur'ah, innama sadidu ladzi la yamliku nafsahu indal ghadab. Orang yang jago itu adalah bukan orang yang jago berkelahi, tapi orang yang jagoan itu adalah mereka yang bisa menahan hawa nafsunya ketika datang amarahnya. Lamun orang bisa menekan amarah, menelan amarah, maka bagiannya adalah surga. Dan yang ketiga kata Allah, wa afina anin nas, memaafkan kesalahan manusia. Berat Bu memaafkan kesalahan manusia teh. Keur mah jelema teh goreng patut, tukang ngomongkeun batur Bu, eueuh alus-alusna. Ih, da berat hate teh erek ngahampura teh Bu. Mohon Bu, upami urang tiasa ngahapunten ka jalmi eta anu siga kitu, si badegul weh sebatna teh punya. Punya, aduh. Tapi urang upami tiasa ngahapunten, elah bagiana surga. Maling ke di yaumul akhir teh aya suanten tarik. Aina afuna aninas khudhu ujurakum minallah. Mana nu bisa ngahampura kasalahan jelema, sok cokot. Ambillah pahala kalian dari Allah. Susah Bu eta teh. Makanya lebet ka surga mah susahnya punya. Kenapa susah memaafkan kesalahan orang lain? Nah, ketika kita merasa dizalimi oleh orang lain, diintimidasi oleh orang lain, segera mungkin kita maafkan kesalahan dia. Ya Bu ya? Lamun teu tiasa kumaha Bu? Nanti kita harus ada tadrib juga Bu, harus ada pendidikan buat mereka. Dihampura mah dihampura, sapertos kieu. Ari nu ngabunuh Hamzah pamannya Rasulullah saha Bu? Wahsi. Si Wahsi teh jagoan numbakna teh. Di janjian ku Hindun teh lamun maneh bisa maehan Hamzah maneh rek dimerdekakeun terus rek dibere perhiasan. Atuh dina perang Uhud teh Wahsi teh nyirian Hamzah weh gitu. Ketika Hamzah itu lengah ditumbak Wahsi. Nah encep dina daerah perut kiri Bu. Gebis Wahsi teh. Maot ngantunkeun syahid di dinya. Umat Islam eleh dina perang Uhud. Kenapa? Dikarenakan pembangkangan para pemanah Nabi SAW. Merasa sudah menang, ninggal gonimah sakitu seueurna, harta rampasan perang, aya kuda, aya onta, aya emas, makanan dan sebagainya, turun ti gunung teh ti bukit Uhud teh. Padahal teu kenging turun cek Rasulullah teh. So Rasulullah bade kaayaan kumaha oge ulah dugikeun ka lungsur. Ieu mah karena tergoda dengan harta rampasan perang setelah mereka hijrah dari Mekah ke Madinah, ingin mengambil haknya mereka kembali, turunlah dari gunung.
ternyata Khalid bin Walid memimpin pasukan kuda muter ngalangkungan bukit Uhud, Bu. Atuh dibantai umat Islam didinya. Hamzah terbunuh. Kemudian dikabarkan oleh Wahsy ka Hindun, tuh cenah bangkeena Hamzah. Kemudian oleh Hindun gimana, Bu? Dibedah Bu dadana, dikaluarkeun jantungna, digayem ku Hindun, diburakeun, Bu. Saking keselna kanu namina Hamzah. Nah, tos maehan sepuhna gitu. Sareng wargina dibunuh ku Hamzah dina perang Badar gitu. Nah, ketika Futuh Mekah, Wahsy masuk Islam, Hindun juga masuk Islam. Dihapunten ku Rasulullah, namung saur Rasulullah teh lamun bisa mah tong lila teuing nghareupeun wajah atanapi beungeut dihareupeun kaula gitu. Emut ka emang gitu. Nu ngabela perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamzah sareng Rasulullah teh tebih yuswana teh. Makana Rasulullah mah cinta pisan dedeh pisan ka pamana nu namina Hamzah ngabelaan dakwah Rasulullah nalika di Mekah. Eta ku upami aya Hindun lami teuing atanapi Wahsy mun bisa mah tong lila teuing ngihareup ka kaula teh sok inget ka paman kaula. Begitu Bu, orangnya sami. Setingkat Nabi wae siga kitu komo urangnya punya bisa dihampura ku urang. Tapi eta jelema teh dihampura teh kalakuan teh kitu deui. Geus tong dibere injem deui duit Bu kitu mah Bu. Carekan we Bu, carekan. Kita harus mendidik kepada mereka. Ya Bu ya, memaafkan orang lain. Kemudian apabila kita juga merasa perkataan kita, perbuatan kita tuh, oh ternyata orang teh nganyerikeun batur. Loba teuing heureuy urang teh kaluar kecap anu kasar. Poksang urang teh nyarios teh jalmi anu dicariosan ku urang teh raheut manahna. Nah, sesegera mungkin kita meminta maaf kepadanya. Kenapa? Keutamaannya luar biasa, Bu. Lamun urang teu nyungkeun hapunten ka eta jalmi berat, Bu. Sanaos engke urang teh jadi ahli surga saatos ditimbang, saatos dihisab, amal soleh urang teh seueur, urang teh lebet ka surga. Justru aya sirat Bu, bainal jannati wan nari, di antara surga sareng neraka. Di dinya aya kontoroh Bu. Akan ditegakkan keadilan yang seadil-adilnya berkaitan kedoliman dengan sesama manusia di dunia. Rek lebet ka surga teh yuhbasuna, mereka itu terhalang. Akan ditegakkan kedoliman di sana. Makanya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, man kana indahu madlamatun li akhihi fal yatahalalhu minha. Lamun seandainya punya dosa kedoliman kepada saudaranya, maka halalkanlah, minta maaflah. Minha dari dosa itu, fa innahu laisa thamma dinarun wala dirhamun. Nanti karena nanti ada suatu hari di mana dinar dan dirham itu sudah tidak berlaku lagi. Min qabli ayyukhoda. Min qabli ayyukhoda li akhihi. Min qabli naonnya Bu, hilap deui kalimat teh. Min qabli ayu to li akhihi min hasanatihi. Sebelum nanti setiap kebaikan itu akan diambil dan diberikan kepada orang yang pernah dia dolimi. Fa ilam yakun lahu hasanatun, seandainya dia tidak punya kebaikan, ukhidha min sayati akhihi faturiha ilaihi. Lamun jelema nu dolimna teh teu boga amal soleh sama sekali Bu, maka dosa-dosa saudaranya ini akan diambil dan dibebankan kepadanya. Dalam hadis lain mah seperti ini Bu kalimatnya. Kata Rasulullah, atadruna manil muflis, wahai para sahabat, tahukah kalian siapa yang bangkrut, pailit dan rugi itu? Maka para sahabat menjawab, al muflisu min umati mayati yaumal qiyamati bisolatin wasiyamin wazakatin. Orang yang bangkrut kata Rasulullah, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada para sahabat, siapa orang yang bangkrut, yang rugi, yang pailit dari menurut kalian? Maka para sahabat menjawab, al-muflisu fina mala dirhama wala mata'a ya Rasulullah. Nu bangkrut, nu pailit, nu rugi mah di antara kami adalah orang yang sudah tidak punya dinar, tidak punya uang dan sudah tidak punya perhiasan lagi untuk modal usaha. Kata Rasulullah bukan seperti itu. Yang bangkrut itu adalah mayati yaumal qiyamati bisolatin wasiyamin wazakatin. Yang bangkrut dari umatku adalah mereka yang datang menghadap Allah dengan membawa pahala yang banyak.
pahala saum, pahala sholat, pahala zakat. Wa ya'ti qad syatamahada, tapi dia juga membawa dosa. Ngahina batur, Bu. Ningali jelema penek, tingali itu sidrem ngaliwat. Ningali jelema jangkung, itu si tiang listrik. Ningali jelema teh nah kieu leutik si manuk piit. Ieu jelema teh cenah gendut beteungna dan sebagainya. Dosa menghina orang lain. Kemudian qadzafahada, dia memfitnah orang lain. Darabahada, dia memukul orang lain. Wasafaka damadaka, dia mencurahkan darah orang lain. Wa akala malahada, dia memakan harta orang lain. Fayu'ta hadza min hasanati wa hadza min hasanati. Maka amal soleh yang tadi zakat, saum, salat dibagikan kepada orang-orang yang pernah dizaliminya dulu dengan kata-kata atau perbuatannya. Fa in faniyat hasanatu qabla ayyuqdama alaihi, seandainya amal solehnya itu habis, Bu, setelah dibagikan sementara dia belum bisa membayar hutang kezaliman kepada saudaranya, ukhidza min khotoyahum, maka diambil dosa-dosa saudaranya itu, faturiha ilaihi, kemudian dibebankan kepadanya, summa turiha finar, kemudian ia dilemparkan ke dalam api neraka. Tuh, lamun orang tenyungkeun hampunten ti ayeuna keneh gitu, Bu. Jantan sakali deui bahwa Islam mengajarkan urusan meminta maaf atau memaafkan itu tidak dibatasi dengan ruang, waktu, atau momen tertentu. Teu kudu ngantosan kayak bulan Ramadan urang hahampuraan. Saencan Ramadan jeung sanggeus Ramadan ke we eta. Ayeuna mah urang gelut we heula, urang pasea heula. Entong, Bu, Islam tidak mengajarkan seperti itu. Kapanpun, dimanapun ibu merasa berdosa kepada saudara ibu, atau saudara ibu menyakiti hati ibu, secepat mungkinlah hampura dosana, secepat mungkinlah kita meminta maaf kepada saudara kita. Soalnya kia, Bu, aya nu apal bakal maut iraha, Bu. Wala tadri nafsun fi ai ardi tamut. Seseorang itu tidak akan tahu di negeri mana dia akan meninggal dunia. Kemargi kitu mumpung simkuring emut, simkuring bade nyungkeun hapunten ka ibu-ibu. Bilih aya kecap simkuring, Bu. Bahasa simkuring, kalakuan simkuring anu nganyerikeun ibu sadayana munut dihapunten. Ibu-ibu nu tadi yang serikeun abdi oge ku abdi tos dihapunten, Bu. Gitu ibunya sakali deui bahwa inti nama sanes nu tadi ibunya intina dina ieu khutbah dina ieu tausiah teh simkuring hoyong ngajak yuk ulah isin tong ngaraos turun wibawa urang nyungkeun hapunten dosa ka wargi urang. Oge ulah jadi pendendam, Bu. Pendendam itu tidak baik. Memang nyeri hate teh, tapi mun tiasa mah jalmi eta tos nyungkeun hampura ka urang, tos bageur ka urang, tos teh ku urang teh hapuntennya bunya. Siap teh Bu ngahapunten jalmi? Siap, cenah bari lalaunan. Siap teh ibu lebat ka surga? Bu, ibu, dina Quran surat Al-Hujurat itu jelas tidak melihat tahu ataupun tidak tahu. Jangan kumaha simkuring teh nyandak handphone hilap deui. Walatulku, janganlah kalian melemparkan landian-landian atau gelar-gelar yang buruk kepada orang lain kan gitu. Tidak boleh. Ya. Boh nu dilandina teterangan atanapi terangan, da intinya dia melakukan dosa dengan mulutnya sendiri untuk dirinya sendiri. Walaupun orang lain tidak tahu, lamun nu sanesna apaleun disebatna teh gibah. Lamun nu sanesna apaleun disebutkeun teh ngajak gelut eta teh. Tadi, Bu, bahwa kita ingin sodakoh tidak selalu dengan harta. Memerintahkan orang berbuat baik, mencegah orang berbuat munkar, itu adalah sedekah. Bahkan dipertegas oleh Allah dalam Al-Quran. Ayat nanti eta biasa ku simkuring disebatkeun teh.
Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi. Hendaklah kalian menjadi satu umat yang mengajak kepada perbuatan baik kan gitu. Surat naon eta teh Bu? Hilap deui. Kita harus mengingatkan. Bahkan Rasulullah mengatakan, man ro'a minkumul munkaro, siapapun di antara kalian melihat kemungkaran, fal yughayyirhu biyadih. Rubahlah kemungkaran itu dengan kekuasaan, dengan tangan. Fa'ilam yastati, apabila dia tidak mampu, fabilisani, sok kucariosan. Fa'ilam yastati, fabiqolbi, kalau tidak mampu juga, ya gunakan hati. Fahiyya ad'aful iman. Nah itu selemah-lemahnya iman ku hati teh Bu. Tiasa kupanangan mah, kupanangan we lempengkeun Bu. Kita punya kekuasaan. Contoh, punten. Ibu Al-Mukarramah anjeunna ngawulang ngaos Bu di dieu. Teras aya nuju ngaos teh aya ibu-ibu nu ngarobrol. Maka ibu gunakan kekuasaan ibu. Mun teu dibaledog sia, cempe moal. Nah, itu dengan kekuasaan boleh. Malikan kumaha Bu? Hei, kunaon ngobrol we? Ibu sebagai guru ngaos yang posisinya sebagai guru itu harus ditaati. Maka kita nunggu juga ngobrol teh, mohon Ibu. Cenah gitu. Kalau tidak mampu dengan kekuasaan, maka gunakanlah lisan. Sok kasih nasihat yang baik. Kalau tidak bisa dengan lisannya, paling dengan hati. Hati mengingkari. Malih, Bu. So, Rasulullah mah nunamina silaturahmi itu nunamina mengketkeun kanyaah wakulil haqqo walau ala nafsika gitu Bu. Dan katakan kebenaran itu walaupun berat untuk diri kamu sendiri. Bingung. Heureun letah sabenerna mah gitu kan. Tapi silaturahmi itu akan menjadi abadi, menjadi murni ketika kita mengingatkan kesalahan orang lain. Dan mimiti diingatan mah Bu moal eta teh moal sadar. Ada nyeri hate. Inti nama nu ngalandi Bu. Ada nu dilandi nama, teu apaleun manehanana dilandian. Tapi nu ngalandianana Bu, ini yang berdosa dia yang harus meminta maaf. Anu nu teu apal mah teu kudu memaafkan. Nah dia yang harus meminta maaf Bu. Karena ya Allah, jalmi nu iman gitu. Harga darahnya itu wah luar biasa. Terkedah disebatkan innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah saudara. Fa aslihu baina akhwaikum, maka luruskanlah urusan di antara saudara kalian. Kurang teh kudu dibelaan getihna, lain dihina gitu. Apabila terluka satu anggota tubuh, kan kata Rasulullah, seorang mukmin dengan mukmin yang lain itu bagaikan anggota tubuh. Apabila merasa sakit yang satu, maka yang lainnya pun harus merasa sakit. Lain dilelewe Bu, kudu nama dibelaan, mun salah benerkeun dengan kata-kata yang bijak sana. Bukan digogoreng gitu, bukan didegung-degung, bahkan bahasanya maaf. Nu teu apaleun mah keun weh sing lempeng, sing tulus. Intina Bu, engke di akhirat intina mah anu ieu teh nu dilandian teh bakal kengeng keajaiban atuh. Nah halo Bapak hala ieu. Nah cabut dosa ieu itu dikarenakan kesalahan orang lain. Iya, bahkan gini Bu, intinya Bu. Di dalam Quran surat Al-Hujurat juga mudah-mudahan dipahami. Saur Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhani. Hei jalma-jalma nu iman, sok jauhan ku aranjeun sebagian daripada prasangka. Inna ba'dadh-dhani ismun. Saestuna sebagian prasangka itu adalah dosa. Wala tajassasu, tong neangan kasalahan-kasalahan batur. Diunti kasalahan teh. Naon? Atuh kan jalma nu iman urang teh meuni. Ampun Bu Awang. Tepira senyumna kitu seetik digogoreng. Itu tinggalin digeuleuh kitu teh.
Jangan mencari kesalahan orang lain. Kemudian wala yaghtab ba'duha ba'dha. Jangan saling menggunjing sebagian di antara kalian kepada sebagian yang lain. Ini asa panghadena we, Bu. Ngomongkeun si itu kan gitu. Maka kata Allah, ayuhibbu ahadukum ayakulalah ma'akhihi mayitan. Apakah suka kalian memakan daging bangkai saudara kalian? Memakan daging saudara kalian yang sudah menjadi bangkai. Fakarih tumuhu. Pasti kalian akan merasakan jijik. Lamunnya beliau salah. Lamunnya dulur orang salah. Lain diomong-omong sarua jeung ngadahar. Daging dulur orang nugas jadi bangkai eta teh. Bejaan, lempengkeun, tangkep, peluk, cium, tarangna. Bejaan nu benerna kudu kumaha. Lain jadi diomong-omong, disatukangan. Ini perbuatan yang salah. Orang yang tidak tahu kalau dia sedang digunjing itu orang yang mulia karena dia akan kaget. Oh ternyata, nah iya pahala bisa jadi loba kieu. Nah, orang dosa jadi ngurangan kieu gitu. Orang diomongkan ku batur, ingat Bu, sekali deui sing yakin karena sabda Rasulullah, dosa kita berkurang. Amal kebaikan dia yang menggunjing kita itu akan diserahkan oleh Allah kepada orang yang digunjingnya. Intinya kita harus bisa saling memaafkan. Lamun sim kuring si genut ya, Bu. Si janggot. Si suing. Mohon. Oh nya. Sim kuring kantos, Bu. Ngajar di pasantren Rancabango. Ari biasana sim kuring mah ngajar teh banat ya bunya. Murang kali istri mualimat. Ari sareng murang kali istri mi barager, Bu. Sate acan sim kuring ngawulang teh disayogikeun gorengan, cai kopi gitu. Terus sim kuring teh naros, "Neng, upami Bapak ngawulang bari ngarokok kengeng teu." "Ulah Ustaz, cenah. Bau." "Oh, mangga Bapak ngawulang moal." Tah sim kuring teh kengeng tugas ti almarhum Ustaz Aceng teh ngawulang di mualimin, di santri pamegetna. Dongkaplah ka santri pamegetna. Baraongna Bu eta di pasantren nyebatkeunna kumaha cing Bu ka abdi Bu? "Hei, tingali ustadna kingkong." Anjir cenah. Bari jeung kasar ngomongna teh, ka urang teh nyebut kingkong. Bu, abdi ngemutna kieu. Emut cariosan rerencangan ngadidik budak mah anggap we ngadidik jelema gelo. Ah, urang hampura we da nu gelo ngaranna oge hampuraeun Bu nya. Ku abdi teh dongkapan barudak teh. Ajakan heureuy. Kengeng teh Ustad nyesep. "Mangga Ustad." "Leres." "Mangga." Duruk ku abdi teh hiji Bu. Aya nu nyesep teh di dieu, sok tong sieun ku Ustad. "Abdi Ustad." Alungkeun sabatang. Alungkeun sabatang. "Tong kapendak ku Ustad nu sanes rahasia urang berdua." "Mangga Ustad." Da caket Bu eta jeung budak, ditapuk abdi ku budak. Alhamdulillah kesan Ustad King Kong jadi mulai hilang. Barudak teh mulai ajrih ke urang teh hormat ka urang teh aya nu curhat. "Ustad nembe keneh abdi teh kengeng transparan ti sepuh. Tos diambil di ATM disimpan dina lemari teh aya." Abdi ngagentosan teu tiasa, tapi abdi gaduh buku La Tahzan ku abdi dipasikeun ka murang kali. Alhamdulillah komunikasi dugikeun ka ayeuna oge jalan jeung barudak santri teh ayeuna mah tos arageung, tos garaduh murang kali kitu Bu. Kitu Bu, intina mah kudu tiasa ngahapunten kalepatan anu sanes. Yuk urang hapunten Bu. Hapunten moal Bu abdi Bu. Nya, keun abdi teh dihapunten abdi rek punung Bu, rek iriran we. Urang sami hapunten terus urang ge upami urang gaduh kalepatan, yuk urang sami nyukeun hapunten. Biri hisaban ke di akhirat berat Bu. Urang teh agama teh naon Bu? Islam. Urang teh jalma naon Bu? Mukmin. Teu layak. Lamun ceuk bahasa barudak ayeuna mah gak banget Bu. Saling mencederai, saling melukai. Harus satu integrasi, harus satu kekuatan. Kunaon umat Islam sampaikan ke ayeuna dijajah we terus ku kaum kafir karena tidak ada persatuan dan kesatuan. Masing-masing silih unggulkeun sifat ananiah ngadu domba nu hiji jeung nu lainna. Ngarah parasea eta cara-cara Yahudi ngalumpuhkeun umat Islam. Punya mudah-mudahan sakali deui ku sim kuring didoakeun ibu-ibu anu kadzalimi mudah-mudahan tiasa ngapunten
jalmi nu ngadzalimi ibu bapak ibu-ibu sadayana. Teras mudah-mudahan ibu anu gaduh dosa karerencangana tong ngarasa turun wibawa kunyungkeun hapunten ka wargina. Sakitu panginten ti simkuring mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Hapunten sakali deui simkuring bilih luhur catur bahe carek. Bilih aya bahasa nu kirang mernah. Bilih aya sikap nu teu kakontrol ku simkuring nyungkeun hapuntenna ti ibu-ibu sadayana. Pangaosan terakhir pangintennya urang teh bakal lebet ka sasih Ramadan. Oh, oke Sawal mulai deui nya bunya. Mudah-mudahan orang dipaparinan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan. Mudah-mudahan harapan orang lir ibarat budak nu kaluar tina rahim indungna teh terwujud diijabah ku Allah Subhanahu wa taala bersih dina dosa. Mudah-mudahan kempelan orang silaturahmi orang henteu ngan wungkul dina majelis ieu hungkul. Mudah-mudahan sing manjang dugikeun ka ya naon dinten akhirat. Oke, mudah-mudahan orang ditepangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala di surga anu pinuh ku kanikmatan. Kitu nya bunya. Aya pertarosan deui, orang tutup ku doa. Cekap mangga. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Rabbana innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami ibu. Dihapunten kami. Enggak, aduh.